Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehónor thaimor mazé Arkan zobinor mazé zedún añárar koum asé, añárar koumoré zulúm gorédde, Bormar hókumote de Mog bagi ókkole añárar koumoré besahara banai féladde, héndilla górbari sára banai féladde, héndilla gór ókkol fara ókkol héndilla furai di féladde, héndilla juan juan de asé Rohingya koum ókkol de asé dóri féladde, héndilla hálika lot faile ekzon duizon héndilla lot faile héndilla mari féladde. Iínoré de asé bana WhatsApp or mazé hoi hoi táile de asé añárar ham kessú no óibo. Bana WhatsApp or mazé sibi aró voice ekkán tuli aró héle WhatsApp or mazé ekká de ekká share goille, iín añárar ham no óibo. Ham óibo de hoçé buli hoile, ehón de asé social media zamana. Social media hoóde híba de asé duniyar mazé hár uggwá koume de asé use goré. E añárar koumor bútottu de asé bout de asé maincé lekáfora zane, social media de asé cúndor gorí use gorí zane. Tuáñra héndilla añárar koumoré zulúm gorédde, fara ókkol furai di féladde, toi baade manúic ókkol hotól gorédde, mari féladde. Iínot video ókkol, picture ókkoloré loi loi aró de asé tuáñra social media mazé de asé tuló, social media mazé lekó, duniyaiye dekí fare fán. Añárar koumoré zaladde híin de asé bana WhatsApp or mazé ekká de ekká share goille, iíne de asé añárar ham no óibo. Oinno koumottú zainto mon táile, zanai dito mon táile, hámaka social media mazé tula foribó. E de asé zedún niki añára activist ókkol asó, koumolla ham gorédde asó, ar de asé onorá yó de asé héndilla social media mazé tuló, ehónor thaim mazé de asé zulúm gorédde, zulúmoré de asé héndilla de asé ar ki hoó, mari féladde. Iín de asé bana WhatsApp mazé solaile ham no óibo. Toi bicí báiyain de asé, añárar koumor bútottu elómdar foijjé de héndilla, lekáfora zane de héndilla bicí báiyain ókkol asé. Ar tuáñra de asé, oinno ham no gorí aró social media mazé oinno hóbor no tuli aró bana añárar koumor babote de asé hóbor ókkol tuáñra duniyaré dehó. Duniyaiye dekí faille, tóile de asé añáralla de asé abas tulibó de duniyaiye. Buijjó né? Añára iín añárar de asé hóbor añárar koumoré añára share goille, iín de asé ham no óibo. Social media mazé tuló, social media mazé lekó, táki hár uggwá koume de asé duniyar maincé dekí fare fán. Añárar koumoré zulúm gorédde yián. Zeén niki Palestinor mazé Israile zendilla zulúm goré, sára duniyaiye zane. Yá yó añárar koumoré zulúm gorédde híin de asé tuáñra social media mazé aga gora tuló, lekó. Iín de asé táki hár duniyaiye zani fare fán. Hár duniyaiye zanile añáralla abas uçíbo de, añára bisar faiyum de. Tóile añárattú bisar faito mone hoile, añárar de asé zulúm iínoré de asé oinno koumottú deká foribó.